扉が閉まります。ご乗車ありがとうございます。筑前前原までは各駅に停まります。ワンマン快速西唐津行きです。次は今宿です。優先席付近では混雑時には携帯電話の電源をお切りください。それ以外の場所ではマナーモードに設定の上、通話はご遠慮ください。車内には各車両に優先席を設けております。ご高齢のお客様や体のご不自由なお客様、妊娠中のお客様、ヘルプマークを着用されたお客様などには座席をお譲りくださいますようご協力をお願いいたします。スマートフォンやモバイルバッテリーなどから発火・発煙する事象が増えています。落としたり高温度の場所に置いたりしないようご注意ください。万が一発火や発煙を見かけた場合は速やかに車内非常ボタンを押して乗務員までお知らせください。 Thank you for riding with JR Kyushu Rapid Service Train bound for Nishikarutsu. The next station is Imajuku. Attention, all passengers. We kindly ask that you switch your mobile phones to silent mode while on board and avoid making calls. 高齢者住宅ホットライフへお越しの方は次でお降りください。 We will be arriving at Imajuku, station number JK3.
前前原までは各駅に停まります。ワンマン快速西唐津行きです。次は旧大学県都市です。ご乗車の際、駆け込み乗車は大変危険です。次の列車をお待ちください。 Thank you for riding with JR Kyushu Rapid Service Train, bound for Nishikaratsu. The next station is Kyugaima Kentoshi. まもなく旧大学県都市です。降り口は右側です。開くドアと足元にご注意ください。食事、家具、家電付き学生会館、ローミー旧大学県都市は北口徒歩1分です。 We will be arriving at Kyudagak Kentoshi, station number JK4. 扉が閉まります。ご乗車ありがとうございます。筑前前原までは各駅に停まります。ワンマン快速西唐津行きです。次は須千寺です。 Thank you for riding with JR Kyushu Rapid Service Train, bound for Nishikaratsu. The next station is Susenji. ご
扉が閉まります。ご乗車ありがとうございます。筑前前原までは各駅に停まります。ワンマン快速西唐津行きです。次は波多江です。車内の安全確保のため危険物の持ち込みは禁止されています。駅や車内で不審な荷物などを発見された場合は速やかに駅係員または乗務員までお知らせください。 Thank you for riding with JRPG Rapid Service Train. Bound for Nishikanazu. The next station is Patai. まもなく波多江です。降り口は右側です。開く道路、足元にご注意ください。 We will be arriving at Patai, station number JK6.